Hola, ¿qué tal amigos? Yo soy Oscar Herrera de su programa Check Engine y como ustedes saben, estamos retomando un poco lo que es el Power Laps. Aquí en Check Engine nosotros solemos divertirnos mucho conduciendo vehículos monstruosos y este no es la excepción. El Dodge Challenger de V6 3.5 litros con más de 350 caballos de fuerza del 2011. Lo más genial de este vehículo es que está a la venta. Anda entre los 27 y 30 mil dólares si lo desean comprar. Es un autolote local. Lo genial es que nos lo prestaron para hacer algunas locuras, así que lo hemos traído a una locación muy diferente para poderlo probar en las curvas, ver cómo se agarra e intentar hacer un poco de burnouts con él. En el episodio anterior lo hicimos con un Camaro 2015, pero vamos a ver cómo se comporta este monstruo, si quema llantas o simplemente se agarra súper bien en la pista. Pero no solo eso, tenemos el permiso de andarlo todo el día, así que vamos a grabar todo lo que podamos de él y la sensación, porque se siente genial. La conducción es extraordinaria y aunque la transmisión es automática, bueno, es fantástico porque solo presionas el acelerador y él te lleva donde tú quieras. Este es el Dodge Challenger 2011, así que disfrútenlo aquí, solo en Check Engine. Imponente, musculoso, potente, agresivo. Estos son algunos de los calificativos que pueden definir al Dodge Challenger 2011. Desde su lanzamiento en el 2008 como parte de la tercera generación del músculo americano de la marca del carnero, el Challenger fue traído a la vida con el objetivo de competir nuevamente contra sus acérrimos rivales, el Camaro y el Mustang, que venían con nuevos y atractivos diseños. Dodge decidió traer este ícono de los llamados muscle car de nuevo a la vida. Una de las tendencias principales de estos modelos en la actualidad es conseguir utilizar como plataforma los modelos originales de inicio de los 70, dándole ese aspecto retro pero a la vez moderno, es decir, como un tributo al original. Y eso que hay que ver que la primera generación de este auto salió allá por 1962 y se dejó de producir en 1983 y lo revivieron de nuevo el 3 de diciembre del 2007 en el Auto Show Internacional de Filadelfia. El primer ejemplar del Challenger 2007 fue subastado en $400,000 y donado a una obra benéfica. Como dato curioso, el nombre de Challenger fue revivido en 1978 por una versión temprana del coupé del Mitsubishi Galant y vendido por Dodge entre 1978 y 1983 como el Dodge Challenger. Ahora regresamos a ver el Challenger que tenemos para este programa y déjenme contarles un poco de dónde fuimos para conseguir un buen contraste entre este gran muscle car y el imponente volcán Masaya. Lugar que nos pareció el más indicado para mostrar en todo su esplendor este imponente vehículo. Los caminos que suben a este volcán parecen ser los más indicados para el Challenger. Con su motor V6 de 3.6 litros y 305 caballos de fuerza, mejor conocido como Pentastar, con una transmisión automática de 5 velocidades lo hacen ir de 0 a 100 en 6.5 segundos.
Claro que sería genial contar con una versión SRT8 que viene con un motor de 8 cilindros y 5.7 litros, pero por el momento es solo el hecho de conducirlo, lograr hacer que su presencia sea más que suficiente a la hora de transitar por las calles, y por eso solo veámoslo subir el volcán y disfrutar del bello paisaje. Por cierto, hay algo más que agregar. Este en particular venía con un sistema de escape algo modificado y logramos constatar que no solo su aspecto llama la atención, sino que también el sonido de su escape. Y cuando me refiero a llamar la atención, me refiero a todo el mundo que lo mira. Es importante que los conductores de vehículos lleven siempre su cinturón de seguridad. Ahora, colocarse el cinturón de seguridad no cuesta absolutamente nada y nos tomará solo unos segundos que nos puede salvar la vida. Tanto el conductor como los pasajeros deben de llevar el cinturón de seguridad. Si no lo llevamos, podemos correr el riesgo de que en un accidente nos ocurra algo muy grave, incluso fatal, y que la policía también, si nos miran, nos coloque una multa, lo cual no queremos. Así que lleven siempre su casco de seguridad de las motocicletas y su cinturón de seguridad en los vehículos. Hemos creado un nuevo estándar en limpieza, otro nivel en protección. Redefinimos la potencia. Hemos creado la mejor generación de Uno Lubricantes. Uno Lubricantes. Calidad en movimiento.